Lai ca, caan ṭha, caan sunglawi in petu, a nung kan biak kan Pathian hmin thangṭhat in um seh. Amen. LCYF in caan in rak bawh ve hi kan lungawi ngaingai i, hruaitu pa pawl parah lungawi thu kan sim duh. Tuikum sungah pulpit tein thusim voikhatnak ding si. Lungawi ngaingai. Tawite in ron beih ka tum ding i, cem lai hlan lo kha cu ka rel thotho ding ti hlan. Kan nizan kha CI sermon kha kan rak ngai i, pulpit i din cu hlasak vek si lo a ti. Pulpit i din cu hlasak vek kha a si lo i, thuphuan vek khal kha rak si deuh lo i, thil theihngilh i awl ngaingai a sim ding timi khal hi kan theihngilh deuh ṭheu i, ruangah theihngilh lo kan tum kei, ka timlam mi hmuahhmuah kha ruat sim ṭheh cu ka tum ding. Tuizan ah kan ruahkhawm ding mi i ka thupi hrilmi cu zumtu Satan thang sung i luatnak ti si. Satan hin zumtu pawl kan tluknak dingah thang in kamsak ṭheh. Cumi thang sung i awk i suak thei lo tlan um, suak thei tlan um. Thang i awk lo cu an malte ding zumtu ah. Curuangah Satan hin zumtu kan zaten kan hmaiah thang in kamsak ṭheh, bah ding, tlu ding in cumi pawl kha tuizan ah tlangpi thu in malte in kan zoh ding. Satan hi a hmaisa cumi pawl kan topic kan luh hlanah Satan hi zo a si timi kha kan theihfiang hmaisak ka duh. Satan a ra suahkehnak kan van zoh hmaisa ding. Ezekiel bung 28. Ziangahtile kan ralpa a simi Satan cu ziangvek ha si, ziangvek ha thoknak, ziang si a tawpnak timi fiangte kan thei lo asile, ziangtin si ral kan neh thei ding, ziangtin si kan do ding. Curuangah ral kan do dingah cun kan ral do dingmi kha kan theihfiang a ṭul neh dingin tongpong do i ral kah menmen kha ngah lo. Vekin nehnak a co thei lo. Curuangah ral kan do ngaingai ding asile, kannih zumtu cun Satan hi kan ral a si ruangah Satan hi ziang a si, khuitawk in a thok, khuitawk ah si a cemnak timi hi kan theih tengteng a ṭul. Cumi kan thei i a weak point, a cah lonak kha kan kaih hnu lawngah kha kan neh neknek thei ding si. Cumi kha zo cio khal in kan neh theinak dingah Satan kha zo a si timi kha kan van siar hmaisa ding. Ezekiel bung 28 cang 12. Ezekiel bung 28 cang 12 in cang 15 nak kha ka ron siar ding. Milai pa Tyre siangpahrang i a tuar dingmi hi ruat in riahsia in um aw. A hnenah Cungnungbik Bawipa keimah i ka ṭongmi hi sim aw. Mi famkim na rak si i zohṭhim tlak na rak si. Ziangtluk mifim le mi piangso na rak si. Pathian hmuan Eden ah na rak um i lungmankhung a phunphun na rak hruk. Ruby le diamond lungmankhung, a aihre lungmankhung, a sen, carnelian le jasper lungmankhung, sapphire, emerald le garnet lungmankhung pawl na rak hruk. Sui hlawn thil tampi na nei. Cu pawl cu semsuah na si ni i na hrang i tuahmi pawl an si. A sunglawi vancungmi cherub cu nangmah kiltu dingah ka ret. Ka tlang thianghlim ah na um i a tle zohmi lungmankhung lakah na feh. Semsuah na si ni in thil ṭha, thil ṭha lo tuah na thok ni tiang na nuncan cu soisel ding zianghman a um lo. Kan ralpa Satan hi Pathian in sersiammi a si. Pathian in vancungmi a sersiam i vancungmi lak i a hleice i mawi tak, pianhmang ṭha tak i Pathian i rak sersuahmi a si. Asinain Satan cu cuti mawinak thawi vancungmi dang hmuahhmuah hnak ih Pathian in mawinak le lungmam khawm a phunphun thawi a ben ih a kiltu hmanah cherub pawl a ret tikah Pathian bang duhnak thinlung a rung nei. Amah sual a rung ṭo. Cumi hlanah sual timi kha a rak um lo. Cumi Satan ih thinlung ihsin sual timi kha a rung thok. Satan cu a tlusia. Khuitawk ah a tlusia ti kan hmu si le Isaiah bung 14 ah khan kan hmu ding. A tluksiatnak san cu hngal ruangah, Pathian bang a duh ruangah a si. Mirang cun "I will" a ti, keimah, keimah. Pathian bang a duhnak kha keimah ti panga khami hmang khan Pathian in lei ah a thlak. Cumi lei ah thlak ah amah lawng tla loin vancungmi hmun thum ih ṭhen hmun khat kha a tlakpi ve ruangah tuihsun ni tiangah khawsia kan timi pawl kha vancungmi, Satan ih tlakpimi, a mei a vuak tlakmi pawl kha, khawsia kan timi pawl kha leilung tlunah tampi an umnak si. Kan pipu san pawl khal ih an rak biak reromi, amah Satan ngai cu be ngah loin a khawsia pawl kha an rak biak reromi pawl kha Satan ih tlakpimi pawl kha an si. Cule Pathian ih dantatnak, cumi amah ihsi sual a ra suah ruangah, Pathian dokalnak a neih ruangah, Pathian ih dan a tatnak le a tawpnak pawl khal kha kan theih ṭheh ṭul. A hmaisa bik ah sual a thinlung ih a rung um le ve tein, Pathian bang a tum le ve tein, Pathian in a sinak ihsin a thlak. Vancung ih vancungmi hmuahhmuah lakih mawi bik a sinak hmuahhmuah kha a thlak ih leilung ah a hlon. Ezekiel bung 28, cang 16 le cang 17 ah kan hmu ding. Cule Thupuan bung 12 cang 4 khalah kan hmu. Cun a pahnihnak ah Pathian in Satan neh a si ding hi Eden hmuan ihsin a rak phuang cia. Genesis bung 3 cang 15 ah Jesuh in a lu a subek ṭheh ding timi kha Pathian in a rak phuang cia Eden hmuan ah. Cumi kha Jesuh Khrih cross par ih a thihnak in a rung famkim ih Satan ih lu cu Calvary cross parah Jesuh in a subek ṭheh. Satan ih thihnak par ih a thuneihnak cu cross ruangah thuneihnak zianghman a nei nawn lo. Satan hi Jesuh Khrih a rat hlanah cun hi leilung ih thuneihnak neitu si, thihnak par ih thuneihnak neitu si, thihnak khal amai kut ah a um. Asinain Jesuh Khrih Calvary Cross ih a thi ih a thawhsal le ve tein Jesuh Khrih in lei le van ih thuneihnak hmuahhmuah ka hnenah pek a si zo, a ti. Satan ih thuneihnak kha laksak ṭheh. Satan ih lu cu vuak pek in a um ih Jesuh Khrih hnenah thuneihnak hmuahhmuah cu pek a si zo ih Satan hin zumtu nang le kei kan parah thihnak in ro a rel thei nawn lo. Kumkhua nun kan nei zo, Jesuh Khrih a zumtu hmuahhmuah cu thihnak timi hin kan parah ro a rel thei nawn lo. Pathian lairel lawng kan parah a thleng ding. Satan in zianghman zumtu kan parah ro a rel thei nawn lo. Cule Satan ih a tawpnak ding lampang pawl kan van zoh pek ding. Kum 1000 sung tawp nei lo khur ah hrem ih thlak a si ding. Cumi kha tu hi zaangfahnak caan ah kan um. Zaangfahnak caan a cem tikah tribulation a rung um ding. Cumi kha sakawlh nambar an ti pawl kha an rung suak ding. Tribulation ah cu Antichrist tla rak suak ding. Tu hi, tu ih zumtu pawl ih kan hngahmi cu rapture a si, Pathian program ah. Rapture cu Jesuh Khrih mero tiang a rung ṭum ding ih Jesuh Khrih a zumtu hmuahhmuah van ah in lawr so ṭheh ding. Cumi kha tu ih kan hngahmi a si. Cumi a ṭheh le ve tein tribulation a um ding. Antichrist a rung ding ding. Antichrist a rung ding ding ih kum 3 le hrek leilung tlunah daihnak remnak thawn leilung tlun hi a uk ding. Asinain kum 3 le hrek a ṭheh ve tein Israel mi pawl hrem a thawk ding. Cumi kha The Great Tribulation, Jacob's Trouble tla an ti, Jacob ih fale pawl buainak tla an ti Bible cun. Cumi kha kum 3 le hrek kha nasa tukin leilung tlunah zaangfahnak um loin Israel pawl kha Antichrist in ngaisa ciamco ding. Cumi ah cu zumtu kannih pawl kha zohman kan um nawn lo ding. Cumi zum, cumi um ringawt pawl kha cu vanram kai lo ding pawl an si, rapture ih tel lo ding pawl. Cumi kha, cumi ṭheh ah, kum 7 ṭheh ah, kum 1000 uknak, Jesuh Khrih amah rori van ihsin a rung ṭum ding ih kannih kha mo kan si thlang ding, zumtu pawl kha. Jesuh Khrih kum 7 sungah khan lei buainak harsatnak a um sungah zumtu kannih pawl cu kum 7 sung kha van ah mopuai laksawng, kan ṭuanman laksawng, kan sual ruangih laksawng si loin kan ṭuanman laksawng kha Jesuh nih in pe ding. Cumi kha puai kan rak hmang ding kannih leilung ih buainak a um lai ah. Cumi a ṭheh le ve tein kum 7 a ṭheh ve tein Jesuh Khrih a rung ṭum sal ding ih Olive tlang ah a rung ṭum ding ih Jerusalem ihsin kum 1000 sung leilungpi a uk ding. Leilungpi a uk ding ih cumi ah cun Satan hi Jesuh Khrih in Satan le a ho hmuahhmuah pawl, Antichrist pawl, prophet deu pawl kha a neh ṭheh ding ih kum 1000 sung Bualkhurum ah cikcin thawn Satan kha an khit ding ih Jesuh Khrih in a thlaih ding. Cumi kha Bible ih in simmi a si. Thuphuan bung 20 cang 2 le cang 3 ah, cuih vancungmi in khuahlan lai ihsin rulpi a simi rulhreng cu a kaih ih thir cikcin in a khih ih tawp nei lo khur ah cun kum 1000 sung a thlak. Cuih rulhreng cu khawsia asilole Satan timi cu a si. Kum 1000 a kim hlanah cun zohman bum nawn hlah seh, tiah cuih khur sungah cun tawh a hren ih hminsinnak tacik a khen cih. Cuih hnuah caan malte sung thlah sal a si ding. Kum 1000 a cem ah Satan kha amah lawng a si thlang ding. Tuih demons kan timi pawl hmuahhmuah, Satan ih vuakthlak telmi hmuahhmuah pawl kha Antichrist thawn Jesuh Khrih kum 1000 uknak ding ih a ra ṭum tikah, a ra do ding ih, a ra neh ṭheh ding ih, hell ah direct kuat cih ding annih pawl kha Satan lawng hi a dam lai ding. Cumi kha Bible in simmi a si. Cule Satan ih netnak, Satan ih a cemnak cu hitin a si ding. A netnak ah Satan cu meisa ah kumkhua ih hlon a si ding. Cumi kha ziang tikah a si ti kan von zoh ding. Bible in sim dan in Thuphuan bung 20 cang 7 ihsin cang 10nak ah, kum 1000 hnuah Satan cu a thawngtlaknak ihsin suah a si ding ih leilung tlun khuazakip ah ṭekdarhmi miphun pawl bum dingah a feh ding. Cuih miphun pawl cu Gog le Magog ti an si. Ral do dingah Satan in hmun khat ah a finkhawi ding. Amah cu tifinriat kapi vunel zat, anmah cu tifinriat kapi vunel zat an si ding. Leilung tlun khuazakip ah an feh ih Pathian minung pawl umnak hmun le a duh zetmi khuapi kha an kulh ding. Himi hi a rel duhmi cu Jerusalem a si. Asinain van ihsin meisa a rung tla ih a kangthat ṭheh hai. Cule anmah bumtu Satan cu sahrang le profet deu a hlonnak kaat meilipi sungah an hlon. Cutawkah a sun a zan in hrem ringring a si ding. Cumi kha Satan ih cemnak a si. Kum 1000 uknak ṭheh ah Satan ih phuar kha phelh a si ding ih a ra suak sal ding ih leilung tlun mipi pawl kha a ra bum sal ding. Jerusalem ih kum 1000 uknak, Jesuh Khrih uknak do dingah. Asinain an do hlanah van ihsin meisa Pathian in a ko ding ih cumi kha a kangthat ṭheh ding ih Satan khal hi kumkhua in zohman bum nawn lo dingin meisa sungah thlak a si ding. Ziangti hman in suak thei nawn lo ding. Cumi kha kan ralpa Satan ih cemnak a si. A thawknak le cemnak kha tawite in kan theih dingah a ṭha. A cemnak hi kumkhua ih meisa kang ding a si ruangah zumtu nang le kei kannih khal hi a fehnak hi feh ih Pathian dodal dingah in duh, amah lawng tlak kha duh ve ce lo. Curuangah leilung tlun pumpi ah tuini tiang buainak a tuah. Satan ruangah si kan buainak hmuahhmuah hi. Kan ral cu minung hi si lo. Minung le minung hi kan ral si lo. Kan ral ngaingai cu Satan hi a si. Buainak hram cu Satan hi a si. Cumi kan ral kan fiang lawnglawng ah kan minungpi kha kan duhdawt thiam ding. Kan minungpi ih in huatnak le kan minungpi kan do awk hi cu Satan ih sual rah a si. A hrampi kha cu Satan tu a si. Curuangah kan ral kha a hrampi in kan theih ṭul. A thang pawl kan zoh thlang ding, Satan ih thang pawl. Kuat 1 Piter bung 5 cang 8nak. Fimvar tein um uh, ralring tein um uh. Nan ral Satan cu deh ding hawl ah a huk durdomi kiosa bangin a tawi a vak zok rero a si, a ti. Curuangah Satan cu tunah caan malte lawng a nei thlang. Rapture rung thleng mai ding. Pathian in tawpnak ding, a rat ding, Jesuh Khrih ratnak ding, a thianglawrnak ding, Bible in sim ciami pawl hmuahhmuah hi a tam sawn cu a thleng ṭheh zo. Cumi caan malte a neih tikah Satan hin a caan malte sungah zumtu kannih pawl hi kan tluksiatnak ding thang kan hmaiah nasa tukin taima tukin ṭan a la timi kha kan theih a ṭul. Satan ih thang a pakhatnak cu dokalhnak thlarau a si. Dokalhnak thlarau, himi hi Satan ih thang a hmaisa bik si, amah khal ih a rak hmanmi, a rak hmang nain himi dokalhnak thlarau hi dokalh duhnak thinlung hi amai si suak a si, amai rak hman hmaisa bikmi si, a hman tikah kha a sung. Pathian a rak do ve, ṭuiṭo ciamco ih Pathian bang a tum ih Pathian a rak do ve ih a sung neknek, a sung neknek a sinak hmuahhmuah ih thlak a si, mualpho neknek in a um. Cumi kha a theih ruangah kannih khal himi a idea hmangin dokalhnak thinlung kha kan hnenah kan tluk venak dingah a thang ih kan aw ih kan tluksiat ih kan mualpho venak nekneknak dingah hi dokalhnak thlarau hi kannih zumtu pawl parah, zumtu lo par khalah leilung tlun pumpi buaiter dingah himi hi tu ih Satan ih a hman nasat dingmi pakhat a si. Isaiah bung 14 cang 12 in cang 15nak kha ka run siar leh ding. Maw Babylon siangpahrang deirel arsi, nang cu van ihsin na tla zo. Tuihlan ahcun ram tampi na neh, atu ahcun leilung ah vuakthlak na si. Van ah kai na tum ih a sang bik arsi tlunah na tokham ret na tum. Kuavang pawl na tokham ah na tonkhawm, kuavang pawl an tokhawmnak saklam tlang parah siangpahrang bangtuk ih to ding na rak ruat. Khuadur tlunah ka kai ding ih cungnung bik bangtuk ka si ding na ti. Asinain a thuknak bik hmun mithi khua ah dirhthlak na si zo. Satan ih mizia cu a tuahtu bangtum le dokalh a si. Pathian a rak do ve ih a neh lo, a sung neknek. Cuvekin nang le kei khal kha dokalhnak, kan hruaitu maw, kan pastor maw, Pathian in retmi hruaitu maw, khami dokalhnak, dokalh duhnak thinlung ziangsian si ve ce timi thinlung kha Satan hin himi idea hmang hin in neihter duh, in neihter ih cumi a thang ih awk dingah mi tampi kha campaign a tuah rero si. Mi tampi khal a awk rero. Zumtu tampi himi ah a awkmi tampi kan um. Cumi kha Satan ih thang kha kan theih fiang a ṭul. A ṭihnung umzia, Pathian ih hrilmi pawl, Satan khal hi Pathian a do ih, himi dokalhnak thlarau a neihmi a sung vekin Pathian a rak do ih a sung neknek, mualpho neknek in a sinak hmuahhmuah thlakin le a mawinak hmuahhmuah thlakin Pathian in a rak neh neknek. Cuti vekin zumtu kannih pawl khal hi mualpho neknek dingin himi dokal duhnak thinlung, thinlung sia a thang ih awk dingah in thlem rero a si. Cumi kha Pathian ih mi hril hotu do a ṭihnun zia tuizan ah kan zoh hnik pei. Himi thlarau sual, dokalhnak thlarau, Satan ih hmanrua a rak hmang zotu pawl ih Pathian ih hremnak a rapthlak zia tuizan ah kan zoh ding. Mipum Siarnak bung 16, Mipum Siarnak bung 16 cang 1 ihsi cang 3nak ah Moses kha, Moses leilung tlun pumpi ih hruaitu ropi, hruaitu fit le hruaitu ṭha timi khal kha an rak do thotho si. Cumi a dotu pawl kha kan van siar ding. Levi hrin Kohat sungkhat Izhar ih fapa Korah cu a fim awter ih Moses a dodal. Amah cu Reuben hrin Eliab ih fapa pahnih Dathan le Abiram le Pelet ih fapa On in an thlun. Cuih tlunah misenpi ih hrilmi mi hminthang Israel mi 250 pawl khal in an thlun. Moses le Aaron hmaiah cun an ra ih, "Nan luan tuk a si. Kan zate in Bawipa ta kan si ih Bawipa cu kan zate hnenah a um a si. Ziangah so Bawipa ih minung pawl ih tlunah nan cuan hleice?" tiah an zuam hai. Pathian ih hruaitu ding ih a retsakmi, Israel mipi pawl hruaitu ding ih a retsakmi cu Korah le a ho pawl in an rak dodal si hi. Ziang si nan si seh, Pathian kan hnenah um ve lo maw si? An dodal tikah ziang an cang ti kan zoh pei. Mipum Siarnak thotho bung 16, cang 29, 30, 31 ka run siar ding. Hi minung pawl hi Pathian hnen ihsi hremnak zianghman tong loin mahte thih ih an thih a si ahcun Bawipa ih thlahmi ka si lo ding. Sikhalsehla leilung par minung ih theih dah lomi thil Bawipa in a tuah ih leilung kap in a neihmi zate thawn a dolh thluh hai ih a nung cungin mithi khua Sheol ah an feh a si ahcun hi minung pawl hi Bawipa an hnong ruangah a si ti nan thei ding, a ti. 31nak ah, cuti ih a ti ṭheh ve tein Dathan le Abiram an dinnak leilung cu a kak ih anmah le an innsang pawl le Korah dungthluntu pawl le an thilri hmuahhmuah pawl thawn a dolh thluh. Cuticun an nung cungin an thilri pawl thawn mithi khua ah an lut. An tlun ih leilung cu a cip aw sal ih an hloh ta. A ṭihnung um deuh. Pathian hriak thihmi, Pathian in hotu ding ih an hrang ih a retmi Moses le Aaron kha ziangah nan si ce tiin an rak dodal ih Israel minung, mi Israel mipi lak ih rinsanmi minung 250 khal in an rak dodal ve. Ziangah nan si ce tiin Moses le Aaron ih hruainak kha dodal in. Asinain himi hi Pathian in amah hriak thihmi pawl cu Pathian in a hum tuk a si. Pathian ih an lamah a ṭang ringring a si ti fiangten kan hmu. A fiangnak cu leilung kak ah an nung cing lo hin leilung kha amahte rong ong aw ih Moses le Aaron a dodaltu hmuahhmuah cu Israel pawl mipi hmuah direct in leilung in a dolh ci, leilung kha ka cik le leilung a ka ve ka rawng. Rapthlak ngaingai a si. Pathian hi a ṭha kan ti ko nain a duh lonak ah cu ṭihnung um taktak si. Mi that hluah lo, that ṭheh uh, nuai cimit uh ti hluah lo si. A thupek khalah Israel pawl san ah. Curuangah a ṭhatnak kha kannih cun kan suang ringring ko nain Pathian a ṭihnunnak, a thu awih lo, amai mithlan pawl dodal a ṭihnung um zia lo hi kan theih a poimawh ngaingai. Cumi kan theih lo a si le Satan ih thang sungah kan awk aw ding ih mualpho neknek in kan um le. Pathian in zo vekte pastor maw, hruaitu maw in pe a si le a dokal kha kan hna a si lo. Pathian ih hriak a thih zomi cu Pathian in ṭuanvo a la ding. An fel lo a si le Pathian in ṭuanvo a la ding. Kannih a mipi pawl kha cu a thluntu ding kan si, thlacamsaktu ding kan si, dunglam ihsi rak ṭanpitu ding fang kan si, dokaltu ding kan si lo. An dik lo a si le Pathian in a hrem ding. Pathian le anmah karlak a si. Curuangah Pathian in khami pawl, a hriak thihmi pawl judge tu dingah Pathian in in hril lo, kannih in ti lo. A judge tu ding cu amah a si. Cumi kha fiang tein himi ah kan hmu. Cule cang 35nak ah Korah ih minung 250 khal meisa in a kang that ṭheh. Cule Bawipa in mei a run thlak ih rimhmui thawinak a petu 250 pawl cu a kang that ṭheh. Israel mipi rinsanmi lak ihsi minung 250 hrilsuahmi Korah thluntu, Moses dokaltu thluntu pawl kha an si. Kha pawl kha leikak ah tla loin van ihsin meisa Pathian in direct a run thlak ih a kang that, an kang that ṭheh. Ṭihnung ngaingai. Curuangah Pathian mi, Pathian mi hrilmi hruaitu siseh, pastor siseh, ram hruaitu, Pathian in kanmah le tawk ih in retsakmi kha dokalh ding a si lo. Himi ah zir ding tampi kan nei. Kannih Laimi pawl ih kan tlaksammi bik khal a si. Leilung tlun pumpi tu ih kan tlaksammi bik khal a si. Hruaitu ṭha pakhat, a ṭha maw ṭha lo maw, hruaitu pakhat a rung din le dokalh, oppose lawnglawng kha a si thlang. Tuisan ah sansia ngaingai a si. Satan ih hmanrua himi hi dokalhnak thlarau hi tuisan ah a cak ngaingai. Laimi kan ṭhanso thei lonak pakhat khal hi himi thotho si. Hruaitu ṭha kan neih thei lo kha. Kan dokalh aw cincin. Cumi kha mah le mah kan dokalh aw si le ṭhanso thei lo. Cumi ṭheh ah kha cu Korah le a ho pawl khan Moses ti khan an dodal ih Pathian in direct a ti a, a hrem ci hluah lo ti kha. Cumi ṭheh ah Israel mipi pawl in Moses le Aaron parah an phunzai ve. Moses le Aaron parah khan von phunzai le Israel mipi pawl kha cang 41nak kha rak zoh uhla. A thaisun ah Israel misenpi pawl cu Moses le Aaron parah an phunzai ih an hnenah, "Nanmah in Bawipa ih minung hrekkhat pawl nan that a si," an ti. Korah ralthawh ṭum ih a thimi pawl siar loin hi pulhnat ah a thimi cu 14,700 an si. Pathian Israel mipi pawl in Moses le Aaron kha Korah ih Pathian ih a hremnak leilung kak sungih amah a lamṭangtu pawl hmuahhmuah le a tefa pawl hmuahhmuah a dolh ṭheh hnu ih Pathian in meisa ih 250 pawl a thah ṭheh hnuah Israel mipi pawl hin Moses le Aaron kha nanmah ih thah a si tiin an va puh bet. Pathian mi pawl kha nanmah ih thah a si an va ti. Cumi kha Pathian a thinheng tuk ih Pathian in Moses hnenah Israel mi hmuahhmuah hi that ṭheh ding a ti. Asinain Moses hi hruaitu ṭha ngai a si. Pathian in a thah ṭheh a phan ruangah Aaron kha raithawinak, sual raithawinak kha zamrang tein keng awla mipi lakah va pe aw a ti. Cumi Pathian in a ṭong ṭheh vetein pulhri hi Israel mipi lakah a leng hngal, a rung lut hngal. Cumi ah Aaron khan mipi lakah sual thawinak a va tuahsak ih, curuangah an zate an thi ṭheh lo. A thi cu 44,700 voi le khat an thi ṭheh hlah. Pathian mi dokhal kha a ṭihnung umzia cu kha kha si. Curuangah tuihsun ni khalah Pathian kan biakmi hi a keel ringring. Pathian in a hriak thihmi, pastor dingah siseh, hruaitu dingah siseh, a hriak thihmi pohpoh cu Pathian kut ah a si. Kannih kut ah a si lo. Kannih rak dodal ve ding a si lo. Kan dodal si le kan parah Pathian in kut in thlak ding. Kha kha Satan ih thang a si. Satan ih thangkam a si. Curuangah hi pawl kan zoh tikah Israel mipi pawl le Korah le a sungkua pawl in Moses an rak dodal ih an par ih thil rapthlak thleng hi kan hmuh tikah kan par khalah hihi zohṭhim ding, ralrinnak ding, Satan ih thang hi dokal duhnak thinlung kan neihmi sungih kan ralrinnak ding, Satan ih thang kan awh lonak ding le Pathian kut kan tuar lonak ding hi Pathian ih hi in rak retsakmi a si. Curuangah tuizan ah atu ṭha tein kan thei. Curuangah Pathian ih in pekmi pawl kha dokal ding kan si lo ti kha Satan ih thang ih awk lo dingin kan thei sal pei. Cule himi zawn ah hin Satan ih thang himi dokalnak thlarau hi leilung tlunah Satan hi tunah hin a hlawhtling ngaingai. American thuanthu tla zoh sehla, American thuanthu khalah American president hril tlinmi hi tuikum, nikum, tuk tuikum maw? Hiti vek ih dokal luai lo ta hi a um dah lo. Satan hi a awngmi ngaingai si himi dokalnak thlarau ah maw? Leilung tlun pumpi ah hruaitu ram tinkim ah ram tam sawn kan zoh ding. Ram tam sawn ah hruaitu dokal lo, buai lo ram hi a mal ngaingai thlang. Himi hin, himi kan hmuhmi cu kan leilung tlun pumpi hi, hi Satan ih dokalnak thlarau hin in nek tuk ih Pathian rat, Jesuh Khrih rat a nai ngaingai ti kan thei thei ding. Cumi Satan thang sung ihsin kan luatnak ding, Bible in hitin in sim, James bung 4, James bung 4, cang 7, cang 8, 11, 12nak kan run siar ding. James bung 4, cang 7 ihsin. Curuangah Pathian duhnak a thluntu si uh. Satan kha do uhla a tlan mai ding. Pathian pan uhla a lo pan ve ding. Nannih misual pawl, nan kut kholhfai uh. Nannih mithiauter pawl, nan thinlung siangter uh. Ka u le ka nau tla, nannih pakhat le pakhat relsia aw hlah uh. Khristian unau dang a soisel le a mawhthluktu cu dan a soiseltu le a hnongtu a si. Dan nan soisel si le dan a thluntu nan si nawn lo ih a mawhthluktu nan si sawn. Dan in petu le dan tlunah thu a ṭhen theitu cu Pathian pakhat lawng a si. Amah lawnglawng mi a rundam suak theitu le a siatsuah theitu a si. Na milaipi mawhthluk tahratin an thu ṭhentu ih na tuah awk tikah zo ka si tiin so na ruah awk? Himi hi Satan thang sung ihsi luatnak dingah, kan ralrinnak dingah Bible cang ṭha tak Pathian in in pe, James bung 4nak. Himi ihsin kanmah le kanmah kan zoh a si le, himi dokalnak thlarau lak ihsin kan luat thei ding. A pahnihnak ah Satan ih thang thlemnak, tlangpi thu in thlemnak kan ti, thlemnak a dangdang a um ih, thlemnak timi hi Satan in a hman, a voi hnihnak hi a hmanmi a si. Thlemnak khal hi a hlawhtling ngaingai Satan. Satan ih thang lak sungih tu ih a hlawhtling bikmi cu thlemnak hi a si. Thlemnak thang sungah mi tampi an tlu, mi tampi Satan ih thang sungah an awk. Himi thang ah hin Satan in Jesuh Khrih rori hman kha a rak thlem, asinain Jesuh Khrih cu a tlu lo. Himi Satan ih thang thlemnak lakah a tlangpi thu in, pakhatnak, pahnihnak in a te thlemnak dang tete pawl kha a kan zoh khawm ding. A hmaisa bik ah thiarnak, taksa thlemnak ah maw? Pathian fale pawl, tuita cu Pathian fale pawl hrangah a si. Pathian fale pawl hrangah taksa thlemnak. Himi hi Satan in kan parih thang a kammi lakih a awng in tam dingmi a si. Pala, tlangval, minu, mipa, va itnak sual. Hi thlemnak hi mi tampi tluknak a si. Nun a siatsuah ih mi nupa nun a va siatsuah, mi sungkua nun khal a va siatsuah hi thlemnak hin. Curuangah hi pawl hmuahhmuah hiarnak, mi va itnak, sual va ti duhnak, kha pawl hmuahhmuah kha Satan ihsi a ra suak a si ti kan fiang a si le, hi thlemnak hrial thei dingin thla kan cam thei. A tuahsuah lo kha kan ṭuanvo a si. Khai hiarnak a suak pawl kha, hiarnak a suak pawl kha kan tuahsuak a si le, Satan ih thang sungah olten kan lut ding. Curuangah hi thlemnak, itnak sual ihsin leilung tlun kan zoh a si le, kumkim lo pawngsual, pawngsual, hmun tinkim ah, hi Malaysia khalah ram tinkim ah pawngsual tampi a um, rape case tampi a um. Himi hiarnak control thei lo. Curuangah zumtu kannih pawl cu control thei ding kan sungah Thlarau Thianghlim a um. Curuangah kan control awk a ṭul a si, Pathian thu thawn. Cule pahnihnak ahcun taksa hiarnak, pahnihnak ahcun nupa si lo ih sex hman. Nupa si lo ih sex hman hi sual rapthlak tak a si. Hihi kan Laimi leilung tlun tu lai ahcun kan zoh a si le, nupa si hlan ih sex hman hi sual ih ruat lo tampi an um. Western style deuh si hi pawl kha maw? Mirang pawl hman tammi a si. Sual rapthlak taktak a si. Cumi kha kannih Laimi khal in kan ram suahsan ih ramdang ih kan um tikah a cawng tampi kan um. Sual ih ruat lem lo, umtlang, nupa si si lo, umtlang si, sex hmang tampi kan um. Hihi Satan ih thang ṭihnung um tuk sual a si. Dam sung sirawknak sual, Pathian khal in dan a tat tengtengmi sual a si. Pathian fa kan si hnu ih himi sual ih kan tlu a si ahcun Pathian a ngui menmen lo. Pathian in dan a tat tengteng ding. Zoh men lo. Curuangah hi sual hi tu ih Satan ih thang ṭihnung um tuk a si. Cule a hleice in zumtu pawl kan von piangthar, kan von pianthar tikah zuk le hmuam, zu kan phiat, zuk le hmuam kan phiat, biakinn ah kan khawm, kan fel. Cumi Satan ih thlemnak a hmanmi bik cu himi sual hi a si. Pala kan si le mipa kan duh ding zawng a ron thlah. Mipa kan si le pala kan duh ding maw, in uar ding si maw? Satan in a ron thlah. Hi thlemnak ih tlu dingin. Cumi pawl kha kan hmel ṭhat ah maw, hmel ṭhat lo ah maw, hihi a um duh ngaingai kan pianthar pek ah. Himi sual ih tlu hi zumtu pitling cia hman a tlu tampi himi sual an um. Cumi kha Satan hi himi sual ah a hlawhtlin tuk ruangah zumtu pawl a thang ih kan awhnak dingah hi sual hi zuk le hmuam kan von phiat in hi sual hi a ron thehmi, zumtu pawl kan hmai a ron thehmi a si. Himi sual ih kan tluk a si ahcun Pathian hremnak kha kan tong tengteng. Kan tong lo a si cu piangthar lo kan si tinak a si. Kan theih tengteng dingin kanmah direct Pathian hremnak a ra thleng lo si hmanah na theih dingin na nu le pa, na u le nau sungkhat nai na thinnatnak ding parah a thleng tengteng ding. Curuangah hi sual hi Satan ih thang ṭihnung um tuk a si ruangah kan hrial tengteng a ṭul. Sex outside marriage kha sual taktak a si timi kha Laimi in kan concept ah hi kan thluak ah kan ret tengteng a ṭul. Western pawl ih living together an timi kha kan hrangah cun Bible thawn a kalh aw lellel a si. Curuangah mipa khal in nupi ah, nupi ngaingai ah cu virgin lo ti kha kan duh cuang lo. Cule sex kan va hmanpi ruangah kan nei duh tengteng tinak khal si cuang lo. Bumawk kawi rero si. Cule nunau zothlau khal tampi an um ve thotho. Mipa rak thlem sawn tla kha tampi an um ve thotho tulai san ah. A mipa in ra leng aw, keimah lawng ka um ti kha um maw? Tulai san ah cu khaan tete ah, mah le khaan tete ah khan um ṭheh. Mahte um tla tampi kan um. Cumi kha himi sual hrial theinak a ṭha bik cu chance pek lo kha si. Pahnih um tlan lo kha si. Himi sual hi supawk tla har, pahnih um tlan hnu i komawk rei hnu ahcun, nelawk hnu ahcun tluk ko te si himi hi. Zumpi ting tla nak tluk reronak si. Curuangah hi sual ah hi ka tlu pang ding ti kan phang a si le um tlan lo. Chance nei tlan lo. A thukte i chance nei tlan lo maw, khaan pakhat sung i um tlan maw, mi hmuh lo i um tlan kha hrial ding a si. Zumtu kan luat theinak dingah maw? Cumi a thang sung i kan va um thotho, ka luat ko ding ti kha cu a netnak ah tluk leh thotho si. Curuangah luat kan duh ngaingai si le himi luatnak cu um tlan lo kha si. Chance pek lo lawlaw kha si. Tonawk duh le lakphak dawr ah, asilole a lengah maw, sex hman thei lonak ah khatawk ah kha tonawk mei ding. Cumi a si lo ahcun tulai san ahcun singawk a ol ngaingai, mahte inn ah khaan ah kan nei ferfi, hotel i feh ciamco tla ṭul loin. Curuangah himi hi kan fimkhur ngaingai ṭul, Satan i thang i tui kan Laimi ah siseh, Laimi lo ah siseh, Satan i thang sung i awk rero i Satan i in siatsuah reronak pakhat a si ruangah kan fimkhur ngaingai ṭul. A netnak lam kan pan rih haw ko. Cun taksa lam kha kan ṭheh ding i material thlemnak, neihsiah thil i Satan i thlemnak kan zoh leh ding. Satan i thang, neihsiah thil i Satan i thang. Satan i thang i kan rak ruah lem lomi phone tla hi tulai san ah zohman phone nei lo hi kan um tuk lem lo ding. Ka ngai le cun smartphone kan hmang deuh ṭheh. A hmannak ding dik tak i kan hman ahcun phone hi ṭangkai ngaingai, thil ṭha ngaingai si. Asinain a hmannak ding dik lo i hman ahcun kan nun in siatsuahtu le midang va siatsuahtu si. Mi nupa va tibuaitu, sungkua, mah le sungkua khal kikkuaitertu si. Curuangah kan ruah ṭhat ngaingai a ṭul. Cule pakhat hi kan ruat dah maw thei lo. Mi tampi cu kan phone sungah sex video tla kan ret. Zuk lawngte zuk ti vek, zuk sexy taktak tla tampi kan phone sungah kan ret. Kha pawl pai tahratin biakinn ah kan ra to i Pathian kan ra thangṭhat. Khami kha nan ruat dah, Pathian na lungawi ken? Satan pai hnen hnen in ziangtin so Pathian nan thangṭhat thei? Pathian ziangtin so lungawi ding? Cumi kha kan ruat dah maw? Ṭihnung ngaingai si. Tuizan ah cun frank takin ka ron lo sim nawn lo. Khami pawl kha sual a si, Pathian duh lo zawng a si. Sex video zoh ṭheu pawl kei dah rak zoh dah ruangah maw? Kan zoh a si le mitthlam ah hi a cuang rei tuk. Hla kan sak i mitsing i hla kan von sak khal le a pawl kha bang lang thiam sak. Curuangah khati vek kha thlemnak ṭha lo a si. Zoh ngun, zoh ngun cun sual tuah duhnak, mi a zoh men lawng duh tawk nawn loin mi par i va tuah duhnak thinlung kha mi a neihter. Curuangah hihi sual ngaingai si, zumtu pawl Satan i thang himi phone sung ihsin kan phone hi a thianghlim maw? Love song le hi sex video le sexy taktak zuk pawl hi kan phone sungah um maw, zumtu pawl? Cumi tla kha ṭha tein kan check a ṭul. Himi a um a si le kan nun kha a ṭhangso ding kha in hnuk thla rero si. Khami kan zohnak ihsin kan thlarau ṭhansonak ding kha in hnuk niam rero. Satan i thang sungah Satan in in awk rero, Satan kha kan hnihter rero tinak si. Curuangah Satan kha hlawhtlinter nawn lo ding, a thang theih ding, a thang pawl kha theih ding. Satan hi cu a tawpnak tiang a sung vivo ding ih meikang ding a si ruangah a dungthlun lo ding. A thlennak khal ih theih fiang tum ding. Curuangah a sung dingmi kha cu thlun lo ding. A nehcia Jesuh Khrih kha thlun ding. Cule neihsia tangka. Tangka tla hi thlennak ah cu lar tak si. Satan ih hman nasat em em a si. Mi tampi tangka ruangah, thlennak ruangah Satan ih thang sungah an lut ih, thah awknak tla thlenter, hminsiatnak khal a thlenter, huatawknak khal a thlenter. Leilung tlun kan nun sungah cun tangka hi kan ṭul. Asinain kan ṭul vekin Pathian khal in in pe. Asinain tangka va duh tuk, sual Satan ih thang ih va awh kha va duh tuk ruangih thil ṭha lo tiangtiang va tuah kha tangka hi a olte in thei lo pam ti hlep ti ve. Kan miatnak ding a si ahcu poi lo ti hrawng zumtu kan parah tampi himi tangka hi in siatsuahtu a si. Mi tampi, mi ṭha ṭha, mi rinum taktak kan timi pawl hminsiat mualpho neknek ih thlaktu hi tangka a si. Leilung tlun pumpi khalah ram hruaitu fel taktak, lar taktak, mualpho neknek ih hnuk thlatu cu hi tangka thotho hi a si. Corruption. Tangka hi zo cio khal in kan duh ṭheh duh lo kan um lo. Asinain a duh dan cin tawk thiam ding. Pathian in kan ṭul, zumtu pawl cu kan ṭul dan tawk in Pathian in in pe. Cumi ah kha lungawi thiam ding. In pek bak lungawi lo in a dik lo ih lak luh kan tum vivo asile kan nun in siatsuahtu ah a cang ding. Satan ih thang ah in awk ding ih kan hnihnak ding hmang kan ti kha lehtu ah kan ṭahnak ding ah a cang ding. Rei lo te ah kan ṭah ding, dik lo ih kan lak luh le. Curuangah hi pawl hi kan hrial ṭhat nasa, kan hrial nasa tu. Cule a hleice in nunau khal hi tangka ralrin a ṭul ngaingai tu lai san ah mipa tampi in hi tangka hmang hin nunau thlemnak ah an hmang. Thil an leisak, duhdawt tuk vekin sui ṭhi vek tla si maw an pe, phone an leisak. Cumi an intention kha sualpi dingah a si. Cumi kha nunau tampi in theithiam loin a in duhdawt, anih cu thil in leisak, i zatzat in leisak cu in duhdawt rori si. A hleice in Kawl le Vai nan hmang khami kha maw? Kan i Laimi hi cu kan rethei lo, kan kha kan hmang lem lo. Nuai awk rumro deuh kha si. Curuangah himi pawl hi Kawl le Vai in fing takin kan fala pawl parah an hmang rero ih kan fala pawl an siatsuah rero, sumpai ah, sumsal ah an lut ih suak thei nawn loin Satan ih thang sungah an netnak ah cu ṭah rero si mai. Nau an pai, fa an nei, an pasal an tlansan, ṭah rero si mai. Bawmtu hawl ih ṭah rero si mai. Cumi kha Malaysia khalah kan tampi, kanmah Laimi sung khalah, a hlammi sung khalah kan tampi. Curuangah hihi sumpai duhnak sal sungah Pathian in pek tawk si lo ih duhhamnak thinlung kan nei vivo si le Satan ih thang sungah kan awk ding ih le hnuah kan ṭahnak ding si. Cumi kha Satan ih thang ihsin kan hrial tengteng ding kha thupi si. James bung 1 cang 12nak ah hitin a ti, "Hniksaknak harsatnak a tuar ih hngette ih a hring theitu cu mi thluasuak a si. Ziangahtile cubangtuk hniksaknak a neh thei ruangah Pathian in amah a duhdawttu pawl hrangih a tiam ciami nunnak sui lukhuh a ngah ding." Cule hniksaknak, hi hniksaknak pawl hmuahhmuah luat theinak Pathian in Bible cang in pe. Cumi cu kuat 1 Korin bung 10 cang 13 ihsin kan rak siar ding. Hniksaknak nan tonmi pawl hi midang hnen khalah a thleng ṭheumi sualforhnak a si ko. Sikhalsehla Pathian cun a thukammi a kimter ih nan tuar thei lo ding tiangin hniksaknak a thlenter lo ding. Hniksaknak nan ton tikah nan tuar theinak dingah thazaang a lo pe ding ih, cuticun nan luatnak dingah lamzin a lo sialsak ding. Hniksaknak hi Satan ih thang kan hmai a kammi pawl hmuahhmuah hi cu a thleng ding rengreng. Satan ih, kha cu Satan ih ṭuanvo rengreng a si. A tuah ding tengteng mi a si. Tuah lo ding khal ih zum ding a si lo. Tuah tengteng ding a si. A tuah ding nain Pathian in hinah kuat 1 Korin bung 10 cang 13 ah fiang tuk in a si. Hniksaknak kan parah kan pahtlang thei lo dingmi kha Pathian in a fale parah a thlenter lo hrimhrim. Curuangah kanmah do theinak, donak ding Thlarau Thianghlim Pathian in in retsak zo. Cumi in kan do thei. Hi hniksaknak Satan ih thang sung ih awk lo dingin luat theinak kan nei a si. Thlemnak kan ton tikah, hi hniksaknak kan ton tikah, kanmah te tlan ngaihnak maw, talsuah ngaihnak, hi thlemnak cu a ngaihnak ka thei lo. Ziangtin ha ka talsuah ding? Ziangtin ha hi thlemnak in ka luat ding ti a ngaihnak kan thei lo asile, thurawn lak tla kha mahte ti ngaihnak kan thei lo asile maw, kan thlemnak kha kan pastor hnenah si maw, hruaitu hnenah si maw, upa hnenah si maw, asilole kan thlemnak tonmi ih expert a ummi, counseling a pe theimi, cumi pawl tla kha pan ding a si. Mahte ti ngaihnak kan thei lo le maw? Cule Matthai bung 4nak ah zohṭhim ding ṭhate Pathian in in rak retsak, cumi kha Jesuh Khrih a si. Matthai bung 4nak kan siar asile Satan in Jesuh a thlemnak kan hmu ding. Satan in Jesuh Khrih kha a rak thlem ve nain Jesuh Khrih kha sual ah a tlu lo. Zohṭhim ding ṭhate kan nei. Cule emergency thlemnak kan tong asile, ti ngaihnak kan thei lo asile, emergency call ding kan nei. Cumi cu zo si? Emergency call cu Jesuh si. Direct. Kan emergency call cu Jesuh si. Sual ti ngaihnak kan thei lo, kan parah a ra um thut ti thlemnak si maw? A ngaihnak kan thei lo asile, Jesuh Khrih kha direct kan ko hnga ding. Hitawkah Jeremiah bung 30 cang 3nak ah, "I ko awla ka lo let ding, na theih lomi thil khuaruahhar le mangbangza ka lo sim ding," a ti. Curuangah hi pawl hmuahhmuah hniksaknak kan timi pawl kan parah a thlen tikah a thupi bik ih kan kawh ding cu Jesuh Khrih si. Emergency call kan tuah dingmi cu Jesuh Khrih a si. Direct kan ko thei ding. Curuangah cumi kan tuah asile, hi thlemnak Satan ih thang sung ihsin kan luat ding ih, Satan in mualpho ve seh, se ve seh, tla se ve seh, hmin se ve seh, mi zohtleu siseh, mi hmuhniam siseh, in tinak hmuahhmuah pawl kha kan luat thei ding. Jesuh Khrih bangin hnget tein kan um thei ding. Cumi pawl luatnak dingah hi pawl hmuahhmuah tuizan ih kan simmi kha famkim lo nain kan nunnak ih kan hmang asile Pathian in in nehsak zomi, Satan in in nehsak zomi kha nehnak kan tuan khum vivo ding ih Satan kha cawh seh kan ti vivo thei ding. Thu kan tuanmi Pathian in a tuan a rin ṭhehsak seh. Amen.